Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15. Ja, egentlich wull ik mi ja, wo ik dat Stück hier affohren do, doch nich opteken, aver mi is hier wat opfallen. Ik hebb ja in ene von de vörigen Dele vertellt, dat ik dat hier meiht harr, dat tosamenschwaddert hebb, aver dat nich affohren hebb un dat vergeten hebb. Un jetzt hebb ik dor mal op acht. Dat Gras, wenn man dat liggen lett un dat nee överwassen deit, is nich verloren. Also, ik bün hier jetzt eenmal op un daal ween, also annerthalf Wissen, dit lange Stück hier achtern, un hebb mien Ladewagen fast vull. Also, dat is denn doch nich weg. Also, fröher weer dat ja, glööv ik, so, dor hett de dat nich speichert. Wenn man denn nee meihen do, denn weer dat alle, glööv ik, verloren. Dat is hier, is dat jetzt nich so. Ik bün jetzt hier, ik bün hier eenmal dat lange Enn dor op un daal ween un hebb den Ladewagen nu also vull. Aha, aver dat is ja 'ne Idee. Denn meiht man dat un lett liggen un denn weit man bi't nächste Mal meihen denn weer affohren. Nee, dat geiht nich, denn fohrt man sik ja 'n Wolf. Ach Mensch, nu mutt ik torügg. Also, dat is ja ganz slecht drapen jetzt. So. Un wieder geiht. Hier, nu is he weer vull. Dat gung ja fix. Gifft dat hier nu woll kiene Ofkörtung na de olle BGA hen? Ik will mal even kieken, of dat nich wat gauer geiht. Ik bün ja negen, de BGA is dor ünnen. Ach, is ok schietegal. Wo mutt ik denn jetzt hen? Wo is de Straat? Dor nich, also dor. Ik fohr doch mal dor lang. Villicht is dor ja. Wieso sull dat dorhen nich gauer gahn? Aver hier geiht all bargop. Hier, disse Eck bün ik, glööv ik, noch gor nich ween. Köönt wi mal even kieken, wo wi hier nu hen tüdeln. Oh. Man goot, dat ik hier noch mal, wo hier liggt ja doch noch wat. Ach du Schiet, denn mutt ik ja noch mehr fohren. Oh. Dat hebb ik, glööv ik, ok al, ja, vör poor Dele meiht. Dor is mien Hoff. Nee, ik glööv, dat kört doch nich of. Ik glööv, dor fohr ik doch weer. Hier, dat hebb ik ok liggen laten. Bi't letzte Mal meihen. Mann, hier finnt man doch all weer ne'e Ecken, de ik noch gor nich kenn. Ja, ik glööv, ik hebb jo ok al mal wat vertellt. Also, Veeh un so hebb ik hier nich. Ik bün hier egentlich blots an't Arbeiden un Masse Geld för de, wenn de Celle-Map op'n Markt kummt, dat ik dor Masse Boorgeld mitnehmen kann. So, oh, gor nix ünnerwegs hier. Wiel dor mutt ik ja immer de olle, mutt man ja seker weer de einzelnen Dele kopen, BGA un so. Un letzt Mal hett de BGA 2 Millionen kost. Un dat is ja en bietjen wat. Un je mehr ik al in Vörruut hebb, desto gauer hebb ik de. Wiel mit de BGA kann man ja immer noch an'n meesten innehmen. Hier achtern is de Kohweide. Aver mutt ik jo nich wiesen. Ik glööv, de meesten kieken ok ja annere Let's Player, Heini un so. De hebbt dat ja alle to Genüge wesen. Dat gifft ja jetzt ok 'ne ne'e Version von disse Map. Wo heet de nich? Björn Holm, ik glööv nur Holm, ne? Voll Holm oder Voll Horn, ik weet nich, wo de heet. Hier, dat is 'ne Beerdigung, alles dunkle Autos. Na, geh hooch. Jawoll. Ja, noch geiht dat ja ganz goot hier. Mutt man ja seggen, ne? Ah, harr ik man nix seggt. Ja, kumm. Kumm. Mutt ik doch noch wachten, bün ik doch en beten gau överjaagt. Fertig, fertig. Ach, hier is doch 'ne Wachte. Wat weeg ik denn los? Ik seh nix. Los wegen wi 5,9 Tünnen. Mal kieken, wat wi vull weegt, wenn wi naher wegkamen. Markt jo dat? 5,9. Oder knappe 6, wie man 't nimmt. Heff ik egentlich al en Güllefatt? Ik heff hier ja al Gülle drin, denk ik jüst. Oder kann man Gülle ok verkopen, denn word dat verköfft. Ja. Schiet. Oh, driften geiht. Danke. De hett mi noch rümdrückt, sünst harr 't nich klappt. Bün jüst an Tellen, woveel Dings ik al heff. Een, twee, dree, veer. Ik glööv, oh, Scheiße. Jo. Aver allmählich word mi mit in Saken Gressfohren ok en beten langwielig to, mutt ik togeven. Aver dat is nu mal so. Geld verdenen kummt nich von sülvst. Dor mutt man wat för doon, ne? De rullt denn hier mit Full Speed de Hang daal un denn fehlt blots noch, dat de anzeigen deit: Wählen Sie Tempomatstufe 2. Aver de gifft hier nich. Tempomat is hier ok ja nu en beten wat anners, ne? Wo ik hier jüst hoochfohren bün. Weer dat nich dit Stück hier? Wat wi denn noch bevör, ik glööv woll, ne? Ja, dat weer dat hier, genau. Hebbt wi ja woll sülvst weer rinleggt. Ik doch, ik müss noch en Deel opfohren. Gott sei Dank is dat nich so. Aver ik will hier woll even hoochfohren, dat will ik ok even mitnehmen. Hier is us Hoff. Aver no, oh, dor bün ik ja immer üm tojaagt. Dat geiht ok körter. Dor bün ik jetzt achter den Barg rünner. Oh, oh, oh. Lü, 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 lü. Dat harr ik ok eenfacher hebben kunnt. Denn harr ik dat Stück Weideland dor, dat, wat ik meende, dat harr ik von mien Hoff ut sehn kunnt. Un denn jaag ik eerst unnen na de Hauptstraat. Denn weer hooch. Oh, so. Ey, shit. Ja. Na. Dat kummt, jo. Ja, kumm, kumm, kumm. Giff Gas. Los, los, los. Sonst schaffen wi dat Stück hier in dissen Deel nich. Aver ik glööv, dat klappt sowieso nich mehr, wa? Ik glööv nich, dat ik de dor noch inkrieg. Na kumm. Na kumm, na kumm, na kumm, na kumm, na kumm, na kumm. Jo. Oh, hier mutt ik jetzt oppassen. Hier geiht dat weer bargop. Ach, villicht krieg ik dat. Mit veel Mogeln krieg ik dat villicht noch op. 12 % noch. Kunn passen. Los, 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 los. Ah, wenn dat jetzt en beten knuckst, ne? Ik maak mi mal, dat sünd miene Knaken. Ah. Na los. Ik fohr jetzt wiet. Ik bün mit mien Ferse ünner de Grassugen. Ja, ik kumm. Scheiße! Scheiße! 1,50 Meter oder 4,50 Meter hett he nich mitnahmen. Ah. Ja, dat geiht mi nu hier op den Sack. Oh, oh, oh. Ja, so, ik bring dit mal weg. Ik glööv, dat nächste Deel, dat maak ik mal ohne jo, nich dit Deel, aver dat nächste Feld. Sonst warrt dat eventuell to langwielig. Es sei denn, de Raps warrt riep, denn hool ik jo wedder to, ne? Also, wenn ji jo jetzt fraagt, wat maak ik as nächstes oder oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Seht to, bit denn, winke.